Jangan percaya dengan si pembohong. Itu sebab kata orang Singapura, bomo itu bohong, pawang itu penipu. Seterusnya tuan-tuan, apakah betul-betul sihir yang biasa dimainkan oleh tukang sihir seperti dukun, pawang, bomo, paranormal dan sebagainya? Cara ringkas berbentuk simpulan atau ikatan. Sesuatu yang diikat atau disimpul, seperti disimpul dalam kain dan sebagainya. Kadang-kadang menggunakan minyak seperti minyak guna-guna, ataupun minyak senyonyok, debu, seperti debu yang ditabur-tabur, sama ada ditabur depan pintu, di kantor, ataupun di dalam makanan. Atau satu benda yang dijampi, yang dibacakan pada aziman ataupun dalam bahasa sini jimat, secara bertawassul kepada tukang sihir, jin atau syaitan. Tujuannya untuk membahayakan orang yang mahu disihir. Tuan-tuan, saya sudah kuliahkan sihir ini di Singapura, di Malaysia. Saya rasa lebih daripada 10 kali. Setelah saya kuliahkan tentang sihir ini, saya katakan siapa yang main tangkal, bertangkal-tangkalan ini, hukumnya sihir, hukumnya bermain sihir. Maka orang yang bermain tangkal seperti ini, hukumnya syirik. Jadi siapa yang ada tangkal, kata ana, buang, hapuskan. Kalau di Malaysia, di Singapura itu dimasukkan ke dalam surat kabar, koran kata orang sini ya, dimasukkan dalam plastik, ikat bagus-bagus, elok-elok supaya jangan pecah. Kalau pecah nanti diambil orang lain, masukkan ke tong sampah. Besok lori tong sampah akan ambil, dimasukkannya ke tempat pelupusan, dia akan dilupuskan. Tetapi separuh takut untuk membuang seperti ini, maka didatangkan, diserahkan kepada anak. Bila anda buka, macam-macam di dalamnya. Ada yang daripada kayu, ada daripada batu, ada daripada besi ataupun keluli, ada daripada kayu-kayuan. Yang terakhir saya buka tangkal, itu kayu. Saya tanya dengan orang yang pakai tangkal yang diserahkan kepada saya, yang saya buka ni. Nanti mungkin saya akan visidikan untuk melihat. Dia mengatakan bahawa kayu ini saya ambil daripada kubur tengah-tengah malam, malam Jumaat. Patut ziarah kubur ya. Ini curi nisan kubur. Tahu nisan kubur? Kan di antara yang dituntut oleh syarak supaya kita ziarah kubur malam. Ada antara antum ziarah kubur malam? Rasulullah SAW sering ziarah kubur malam. Yang antum kenapa tak mau ziarah kubur malam? Takut hantu? Mungkin takut hantu. Tapi oleh kerana ingin sesuatu yang mau disihir, orang ini pergi tengah-tengah malam, malam Jumaat, setelah jam 12, itu digergaji nisan daripada kayu, itu diberi pada dukun. Antum jangan buat ya. Jadi kayu yang dicuri daripada kubur, nisan kubur ni, itu dibawa kepada bomoh, dukun, pawang atau paranormal. Itu dijampi. Dijampi bermakna disihir. Oleh kerana kayu ini disihir, maka kayu ini katanya kalau saya pakai, kalau perang kena tembak, itu kebal. Bohong atau tidak bohong dia? Kalau boleh, kalau betul, itu diantar ke Palestin. Tangkal-tangkal ini diantar ke Palestin, supaya orang-orang Arab yang melawan Israel itu kebal semua. Kan bohong. Pencurian seperti ini kalau kita lihat hukumnya haram. Kayu, bagaimana kayu boleh jadi kebal? Ini kerana permainan sihir. Begitu juga batu. Ada yang saya buka batu, dan saya pernah ceritakan di Singapura tahun 73. Ada yang belum lahir ini tahun 73. Saya belajar di Penang. Itu ada orang Indonesia yang dikatakan dukun pawang. Kepalanya diikat dengan kain merah, tak tahu daripada mana ini. Bajunya hitam, jubah. Kalau dia punya gelang itu tak tahu daripada mana, saya tidak tahu, macam akar begitu. Kalau dia punya tasbih yang di lehernya macam tasbih solin. Batu yang anda tidak tahu diambil di mana, di tepi laut atau di tepi sungai mana, ataupun di bukit-bukit mana, sebesar macam ini batu. Apa kata dukun ini? Disuruh anda pegang seperti gini, pegang kuat-kuat. Itu pisau cukur. Tahu sikat untuk mencukur janggut itu?
itu dipotong di lengannya, subhanallah, tak berkesan kebal. Kenapa batu ini boleh menyebabkan kebal? Kerana batu ini sudah disihir. Dan di tepi itu ada bara arang yang untuk bakar sate. Itu kata Pak Dukun itu, mesti yakin, kalau tidak yakin jangan. Bagaimana? Sudah dipegang batu itu, pegang kuat-kuat tangan kiri, yang tangan kanan itu pegang arang api, pegang seperti ini. Ini orang biasa dipanggil, jom cepat. Maka dijual satu batu itu 5 ringgit dulu. Tahun 73, 5 ringgit itu besar. 5 ringgit itu besar. Lihat permainan dukun, permainan sihir. Jadi apa saja yang dijadikan penangkal tidak akan jadi tangkal kecuali disihir oleh tukang sihir. Makanya antum yang ada di sini, kalau ada benda-benda yang dikatakan penangkal atau jimat yang datangnya daripada tukang-tukang sihir seperti pawang, bomo, dukun, paranormal, orang pandai, apalagi tabib dan sebagainya, buang. Siapa yang masih memakai tangkal, tidak kira bentuknya seperti kayu diambil daripada hutan mana ataupun daripada kubur mana, batu-batuan, besi, seperti orang sekarang ada pakai susuk, itu juga termasuk penangkal, ataupun besi kuning yang diikat di lengan atau di leher. Siapa yang pakai ini, mulai sekarang tobat. Kerana siapa yang menyimpan seperti ini, dia sudah bermain sihir. Dia sudah bermain sihir. Kerana benda-benda ini tidak akan jadi seperti mana yang kita katakan tadi untuk jadi penangkal kecuali sudah disihir oleh tukang sihir. Jadi buang sihir-sihir yang ada di rumah antum, hatta batu akik. Berapa ramai orang yang pakai batu akik yang tujuannya, niatnya, matlamatnya, kenapa? Dia percayai batu akik ini ada itu dan ada ini. Ini juga satu daripada permainan sihir. Perbuatan seperti ini kalau antum simpan di rumah, subhanallah. Saya pernah duduk di majlisnya ataupun di majlis taklim, antara guru ana adalah Syekh Saleh Fauzan Al-Fauzan. Itulah di antara guru ana di Mekah. Antum kenal ya? Dan dia mengatakan rumah-rumah yang ada tangkal di rumahnya tidak dimasuki oleh malaikat rahmah. Kalau rumah antum mau dimasuki oleh malaikat rahmah, apa saja jenis tangkal, penangkal, jimat-jimat dikeluarkan. Dan selagi benda ini disimpan, pergi saja dukun, pergi saja arraf, kahin atau kuhan, sebagaimana dibacakan hadisnya tadi oleh Ustaz Arif, man ata arrafan aw kahinan fasa'ala anhu an syai'in fasadaq faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atau kama qala. Siapa yang pergi dukun, pergi pawang, pergi bomo atau pergi paranormal, bertanya sesuatu kepadanya, dia percaya, dia sudah mengkafiri apa yang sudah diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan muslimin dan muslimah, apa arti kafir di sini? Kafir yang boleh membawa kepada kesyirikan. Dan rata-rata kalau orang pergi dukun, bila pulang mesti ada oleh-oleh. Apa oleh-olehnya? Tangkal kebiasaannya. Dan oleh-oleh ini kalau dibawa pulang dipakai, hukumnya syirik. Sebagaimana dalam hadis at-tamimatu syirkun. Tamimah itu jenis tangkal. Apa saja jenis tangkal, kalau dipakai, disimpan, sama ada di mobil, di rumah atau di mana saja, itu syirik. Dosa paling besar adalah syirik, bukan berzina, bukan mencuri, bukan makan riba. Yang paling besar sekali, dosa paling besar adalah syirik, walaupun syirik asghar. Jadi tuan-tuan, saya katakan bahawa